Investigative Journalism ki Khutmaba NK Sanajaoba state asigi Paomee sing Awangba Thakta Pukhatllamkhi haina lalhoulup amagi hannagi luchingba RK Sanayaima ngasi NK Sanajaoba ki marifutari lak shuba mapok khumon ki thouram da phongdokkhre konung lampakta leiba lamyan basanglen da pangthokkiba NK Sanajaoba ki marifutari shuba mapok khumon thouram aduda tongan maikidagi lakpa miyoi kayana saruk yakhibaga loinana NK Sanajaoba ki photo da lei kaduna ikai khumnabutki thouram aduga mari lainana RK Sanayaima hai awang nongpokta khak natana India da investigative journalism ki mami tadringai matamda NK Sanajaoba de investigative journalism ki khutmaba oikhe mahak revolutionary journalist haina su khangnei mahak lamyanba irabot ki hek mathang da lakpa tanglaba investigative journalist amane thagi chephong lamyanba da mahak founder editor oiduna matam adugi lenga ki asoiba senja thumja amade political corruption singi matang da ikhe mahakna tawriba thabak sing adugi matang da lengakna mahakpo thengkhang kaya da tatana awawa pikhe police na phaduna jail da kaya rak thamki adubu khudong chadaba kaya thengnarabasu mahakna mahaki ethics pude hiram amata da na thaiduna chakhide mahakna mahaki thabak da thawai yawba akhang kanba amade hanba leitana honakhiba thodang aikoi khudingna kawfam thokte NK Sanajaoba Boy Scout ke founder member amasu oidamkhe naha singbu lamchat thajat fahanba maraibak nungshiba naha kaya simlamkhe NK Sanajaoba lauramba thodang sing mahaki punsi wari mamutana nainarabadi haurakliba naha sing tungi afaba yumbi oigani haina mahakna makha takhi Now NK Sanajaoba gi magi matik mayai haita magi ninga nadaba akhangan ba courage of conviction state ki repression lenga ki repression adui mayokta mana magi principle compromise to na lamtheng na hibado madumak na Manipur gi journalist ki fraternity da su yam sauna thak amada pukhatllamkhi khale hena Awangba Thakta Pukhatllamkhi loinana khoi ma se chumnagi journalist amakakta su oide Boy Scout ki founder member musune Boy Scout si naro samit khone lisat lamsat leiba lamsat pajawa loipak nimba adumba nahasing chambet bane